Ja, hallo. Lige inden jeg siger velkommen, så vil jeg gerne lige sige, at vi har en tolk til stede. Alle, eller begge oplæg vil blive holdt på grønlandsk. Så hvis I mangler høretelefoner fra tolken, så ligger de lige derovre. Og Malu sidder klar til at tolke. Ja. Tikilluaritsi, uanga Maannguamik ateqarpunga, tamaani Katuami pisussanik ataqatigiissaarisuullunga. Qallunaatut taallugu event coordinatori. Ullumikkut ileqquvut ilisimasassarsiorneq qulequtaralugu ingerlanneqassaaq. Ullumikkullu saqqummiisussat marluk pikkorilluinnartut tikilluaqqunissaat qilanaarivara. Oqalugiartussaq saqqummiisussuseq siulleq saqqummiinnginnerani, tikilluaqqunnginnerani aningaasaliisut taaqqaalaarusuppakka. Tassaappullu Katuamut aningaasaliisartut Grønlandsbanken, Brugseni, Tusass, Royal Arctic Line, Air Greenland, taavalu ileqquvumut immikkut aningaasaliinikut Nunafonden. Nunafonden aningaasaliinikuuvoq ileqquvut ingerlanneqaraangata Facebookikkut toqqaannartumik aallakaatinneqarsinnaaniassammat. Taamaammat ersaataatilaarniartigit. Torrak, yes. Taava saqqummiisussaq siulleq Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu katersugaasivilerisuuvoq oqaaserujussuaq. Ja, tikilluaqquinnarniartigu. Hans Lange, takanna. Qujanaq. Saqqummiutassaq siammasissorujussuuvoq. Taamaattumik toqqarnikuuara aalajangersimasut qulattuarisaanermut tunngatillugu. Taavalu aamma ilaatigut ujarassiuut nunamik ilusilersuinermik titartaasarnerminnillu suliarisimasai ilanngullugit ataatsimoortillugu ilisimatusarneq saqqummiutissavara. Tassalu aamma sulerisarnersut suullu aamma angusimaneraat uani aamma saqqummiullugu ilanngutissavara. Tassa ilisimasassarsiornermi anguniarneqartarput ilisimasanik katersineq, nalunaarsuineq, misissuineq, soorlulu aamma ujarassiuut nunap ilusaa pinngortitaq qanoq pilerneqarsimanersoq, imaluunniit suliassaqarnersoq nalunaarsorlugu ingerlattarpaat. Taamaattumik nunap pinngornerata kingorna suut nassaassaanersut taavalu aamma ilaatigut naasorsiuut misissuineri taakkua aamma assersuutitut ilanngunneqarsinnaapput, tassami naasut siammarterneri qanorlu amerlatigineri suussuusaalu aamma tamarmik nalunaarsorneqartarlutik. Kisianni aamma ukiuni kingullerni illarnisarsiorneq annertuumik aasat tamaasa nuna tamakkerlugu, nunaqarfiit, ukiiviit, tupeqarfiit, inuit najorsimasaat nalunaarsorneqartarput. Taavalu aamma ilannguppara ukiuni kingullerni taanna malillugu misissuinerit taakkua aamma Nunatta Katersugaasivianinngaanniit ilaatigut politiit suleqatigalugit aamma ikiortalernikuuagut ukua nassaarisaat, inuit saarnginnut tunngasut inuillu saarngi, taakkua aamma suleqatigalugit ingerlattalernikuuarput. Tassa ilisimasassarsiorneq eqqarsaatigissagaanni ukiuni nutaajunerusunni aallartippoq Hans Egede 1721 tikikkami. Taava 1724 Kujataanut angalavoq qallunaatiat ujarlugit. Tassa Hans Egedep anguniarnikuugamiuk nunatsinnukarnerminik qallunaatiat kinguaavi naapissallugit, kisiannili naapitaraa inuit nunatsinni 1200 kingorna tikissimasup nunatsinni najugaqalereersoq. Taamaalilluni Hans Egedep angalaffigisaani Kujataani ilaatigut taaneqartartoq Østerbygd taavalu aamma annerusumik nalunaarsorneqanngikkallarmat, qanoq inissisimanera taanna aamma nunap assinganik nassaarpunga, saqqummi takutissavara. Taavalu aamma ukua taaneqartartut Østerbygden taavalu aamma Kujataaninngaanniit Nuup tungaanut Mellembygdimik taaneqartarluni. Una søkortimik taaneqartartoq tassa angalanermi nunap assinga 1718-imi sanaajuvoq. Taavalu takuneqarsinnaalluni naluara. Kisianni nunarput ilanngullugu titartarneqarnikuuvoq. Taavalu aamma Østerbygd, Vesterbygdilu aamma takuneqarsinnaapput qanoq inissisimaneri. Tassa taamanikkut nunap ilusaanik taavalu titartaasarnerit suli annikitsuararsuupput taamaalilluni Newfoundlandi taavalu avannaatungaa Hudson Bay tikillugu qanoq inissisimanersoq nalunartorujussuussalluni angalaffigissallugu kisiannili tassa 1721-mi ukiut pingasut qaangiunnerani Hans Egede nunarput tikippaa taavalu kinguneratigut ukua siornatigut nalunaarsuisarsimasut nunami titartaasarsimasut nalunaarsuillutillu nunap assinga atorlugu angalanerata tassa ukiut pingasut sioqqullugu nunap assilisaata ilusaa atorlugu angalaffiginikuusimavaa. Kisianni qallunaatiaat, nå. Qallunaatiaat ukiut, nå. Okay. Okay. Unaasussaagaluarpoq. Tassa qallunaatiaat ukiut 1000-it nunatsinni tikinnikuupput. Taavalu nalliuttorsiutigineqarpoq 1982 kingorna. Taannalu aamma ukua assersuutitut takutikkusullugu ilisimasassarsiornermi itsarnisarsiortut. Una aamma ingerlaannalerpoq. Ilisimasassarsiorlutik suliaqartut. Okay. Ajuusaarutigilaarpara. Tassa taava imaappoq qallunaatiaat nalunaarsuineq aamma, tassa ilisimasassarsiorneq, angalaneq, nalunaarsuineq, tassa ilaatigut ukiut 1000-it nalliuttorsiornerani oqaluffik assilillugu Thor Hildep oqaluffiatut taallugu pilersinneqarnikuuvoq Qassiarsunni. Kisiannili aamma kinguneratigut ilisimasassarsiornermi ingerlataqartut, qujan, ingerlataqartut nalunaarsortarnikuuaat oqaluffiit, soorlu assersuutigalugu oqaluffiit, qanoq angitiginersut, qanorlu iluseqarnersut, taakkua ukiut ingerlaneranni nalunaarsorneqarnikuupput taavalu najugaqarfigisimasaat, tassa ilisimasassarsiornermi ataatsimoortumik suut assaanermi nassaarineqartarsimasut aamma uani takuneqarsinnaavoq oqaluffiani. Una naamik. Namminersulernikuuvoq naamik. Toqusut iliverneqarneri arnat aappaluttunik qalipaaterlugit titartarneqarnikuupput angutit taavalu qorsunnik meeqqat qalipaateqarput qanoq inissisimanera tassani aamma immikkoortinneqartarpoq arnat talerpiata tungaani, saamiata tungaani angutit taavalu aamma akornanni aamma meeqqat ilanngullugit iliverneqarneri aamma assaanerni paasineqarnikuupput. Tassa taamaalilluni ukua ilisimasassarsiornerit assaanerit nalunaarsuisarnerilu aamma taamaalilluni aamma saqqummiunneqarsinnaalluni. Kisianni Avanersuarmukariarutta tassa ilaatigut John Ross, tuluk, Skotlandimi angalaqateqarluni Avanersuarmut 1818-imi tassa taassuma nunap assip ukiut 100 sinnerani kingunerata kingorna Avanersuarmi tikippoq, ilaatigut Nordpolimut taavalu Nordvestpassagemik taaneqartartumut ujaarliutigalutik Avanersuarmiut tikippaat, ilaatigut kalaaleq Sakiusimik Diskobugtiminngaanneersoq. Annerusumik naarutigineqarnikuunnginnami sumi inunngorsimanersoq. Kisianni Sakiusimik atilik, 30 missaani ukiulik, 1795-imi inunngorsimasoq, taavalu angalaqataanermi nutserisutut angalalluni. Taava Edinburghimi toqusimavoq 1819-imi. Taava kinguneratsigu den litterære ekspedition Knud Rasmussen Avanersuaq tikippaa, siullerpaamik angalagami ilaatigut Jørgen Brønlund angalaqatigalugu. Taava kinguneratigut taassuma siuliani Robert Peary aamma 1886-iminngaanniit 1910 tikillugu Avanersuarmiippoq, taavalu tassa ilaatigut sunniutigaa Knud Rasmussen 1909-mi uteqqippoq, taavalu aamma niuertoqarfik kristumiussuseqarfimillu eqqussilluni Avanersuarmut. Taakkuupput ilisimasassarsiortut kinguneri. Taavalu sunniutai tassa Sakiusi Edinburghimi najugaqarnermini titartaanermik aamma sungiusarsimavoq. Taavalu aamma kinguneratigut una naapinnertik titartarsimallugu. Taavalu tuluit erfalasui, taavalu sakkutuut, taavalu inuit qimussit, qamutai, naparissat, qimmiilu, atisaalu ilusai taakkuupput Sakiusip titartarsimasai. Tassa Rossip angerlaassaasa ilaraat qamutit, ukua qamutit tassa ullutsinni qamutinni allaanerussutigaat ilaatigut qisuit qissiamik sanaajupput. Taavalu aamma perlaavi aamma saanernik sanaajullutik. Taamaattumik ukua qisui ilusai tassa qissiaq pissarsiarisinnaasartik ajornaraluaqisoq, Smithsoniminngaanniit sinneri tikittartut qissiat aallaavigalugit ilaatigut qamutit tupeq piniarnermullu atortut qissianik qisummik taasartakkatsinnik sanaarivaat. Taava Tunumi ilisimasassarsiorneq tassa 1884-86 tungaanut Gustav Holm umiaannarmik Tunumi angalavoq Ammassalimmiullu naapillugu. Tassani tassa siornatigut Tunumi avannarparterlutik ilisimasassarsiorneq iluatsinneq ajormat taava Gustav Holm umiamik Kujataaninngaanniit Nanortalimminngaanniit ukeeriarluni taava Ammassalimmiut tikippaat ukioq qaangiuttoq 85-imi taavalu aamma ukiiffigalugit. Taava kinguneratigut Mylius Erichsen aamma Danmark Ekspedition taallugu, taakkuupput aamma soqutiginartumik nunatsinni ilisimasassarsiornermik taavalu aamma nunap assiliornermik pingaarutillit tassanilu kalaallit pingasut peqataapput Jørgen Brønlund, Tobias Gabrielsen, Henrik Olsenilu kalaalersaallutik peqataapput. Taakkua suliaq aamma nunatsinnut taavalu aamma Danmark naalagaaffianut sunniutaa aamma kingusinnerulaartukkut taassavakka. Taava ilaatigut Danmark Ekspeditioni angalanermini angutit pingasut annaaneqarput ilaatigut Jørgen Brønlund nassaarineqarpoq, taavalu arlallit kinguneratigut ukua Mylius Erichsen Høegh Hagenilu ujarnerani aamma arlallit ilaatigut Ejnar Mikkelsen taavalu Eigil Knuth, Eigil Knuth aamma ukiorpassuit Tunumi ilisimasassarsiorneq aallaavigalugu aamma ukua Danmark Ekspeditionimi peqataasimasut pigisaanik titartagaanni ullorsiutaanillu aamma ujaarlertarnerit ukiorpassuit ingerlanikuugaat. Eigil Knuth assigiinngitsunik sunniuteqarpoq aamma itsarnisarsiutut taava ukiut tamaasa tikittarnikuugaat Tunup avannaarsua. Passilaatigut Danmarks Ekspeditionip anguniarsimavaa nunap sinnera Tunu Avannaarsuani nalunaarsussallugu. Qanoq tassami ilisimaneqannginnami qanoq isikkoqarnersoq kangerlugit nuna sermersuaq, taavalu aamma ilaatigut nalunaarsorneqarput inuit nunaqarfigisimasaat ukiivii taavalu aamma sakkuinik katersillutik katersinikuupput. Taamaattumik 1907 kingorna paasineqarpoq nunatta ilisimatusarnermi, misissuinermi, ilusilersuinermi, titartaanermilu nalunaarsugaat taakkuupput kingullerpaat Danmarks Ekspeditionimi nalunaarsorneqarnikuusut. Kisianni sinneri tassa ilaatigut Avanersuaq qiviassagaanni Robert Peary Qalasersuarmi avannarlermi angalanissaminnik piareersarnermini aamma qimusseqattaarnikuuvoq sermersuaq ituillugu, taavalu aamma ilai kinguneratigut kitaaninngaanniit. Tassa ilaatigut qallunaat naalagaaffiat Upernavimmut killeqarami. Taavalu Upernaviup avannaa taanna iluamik inissinneqarnikuulluni ilaatigut Robert Peary ukiorpassuit najornikuuaa, taassumalu kinguneratigut Knud Rasmussenip aamma niuertoqarfik pilersinnikuuaa taavalu aamma kristumiussuseq eqqunnikuullugu. Taavalu pigineqarpoq privatimik ingerlanneqarluni, Knud Rasmussen toquvoq 1933-mi. Taavalu aatsaat 1937-mi niuertoqarfik Uummannaq, massakkut Uummannatoqqamik taasartagarput, tassa qaqqat eqqaaniittoq, 1937-mi naalagaaffimmut tunineqarpoq. Taamaalilluni nunarput ataatsimoortumik qallunaat naalagaaffiannut 1937 kingorna aatsaat iluamik inissinneqarluni. Tassa ilaatigut angutit taakkua pingasut eqqartukkama ilaraat Jørgen Brønlund taava Tobias Gabrielsen. Taava Tobias Gabrielsen Danmarks Ekspeditionimi angalaqataareernermi kingorna ukiorpassuit ilisimasassarsiortunut Lauge Kochimut allanullu ukiorpaaluit aasat tamangajaasa peqataanikuupput. Taakkulu aamma tassa ilaatigut ilisimasaat, qimussersinnaaneq, piniarsinnaaneq, taavalu aamma nunamik ilisimasaqarneq, silaannamik, silami ilisimasaqarneq, taanna aamma pingaartinneqarluni 1949-50 tungaanut taakkua kalaallit angalaqataasarnikuupput. Kisianni 1950 kingorna timmisartut atulerneratigut ukua Jørgen Brønlund, Tobias Gabrielsen allallu kalaallit qimussimik peqataasartut ilisimasassarsiornermut uninnikuullutik Tunu Avannaarsuani 1950 kingorna. Avanersuarmi tassa Robert Peary sunniuteqarnikuuvoq, taavalu aamma ilaatigut qatanngutigiit Uutaaq taavalu Iggiannguaq allallu marluk angalaqataapput 1909-milu tassa Robert Peary suaarutiginikuullugu Nordpolimut tikissimallugu, taava kinguneratigut Uummannami taavalu aamma Qaanaami Uutaaq inuuvoq, ilaatigullu suli Qaanaami takussaavoq Uutaap illua, suli taanna nuunnermi 1952 kingorna illulli najorsimasaa suli Qaanaami takussaalluni. Taava taaneratut Knud Rasmussen aamma Avanersuarmi ilisimasassarsiorneq taavalu aamma 5. Thulemik angalanerit taaneqartartut arfineq-marluk ingerlanneqarnikuupput. Tassalu siunertaraat, siullermik angalagami siunertaraat Mylius Erichsenimik taasartagarput, taanna Ludvig tusagassiortutut angalaqataavoq. Anguniarlugu nunatsinni pissutsit qanoq kinguarsimatiginera Danmarkimut allaaserinissaa siunertaralugu Knud Rasmussen angalaqatigaa Den Litterære Ekspeditionimi. Taavalu kinguneratigut Mylius Erichsen aamma Danmarks Ekspeditioni pisortaaffigalugu aammalu ajunaaqataalluni Danmarks Ekspeditionimi 1906-imi 1908 pisoqarpoq. Kisianni Knud Rasmussen uterfigeqqissagaanni tassa tallimassaani 5. Thulemi angalagami, tassa Avanersuarmiut toqqarsimavai. Avanersuarmiut arfinillit angalaqataapput. Tassa ilisimaneqarnerpaajuvoq immaqa Arnarulunnguaq, taanna immikkut aamma oqaluttuassaqarpoq. Taavalu Miteq Qaavigarsuaq aamma Alaska tikillugu, Siberia tikillugu angalaqataapput, tassa 1921-mi Avanersuarmiit kujammukarlutik. Taanna Knud Rasmussen umiarsuaat attartornikuusaa, svenskit umiarsuaat Pele, Ikkarlimmi Upernaviup eqqaani, taanna kunngip nunatsinni siullerpaamik tikinnermini telegraf siullerpaaq atorneqartoq atorlugu Upernavimmut annaassiniarnikuupput. Taavalu Nuummut oqqullugit. Taava Nuummi katersuutereernerata kingorna tassa ilaatigut Arnarulunnguaq aamma uia, Iggiannguaq aamma maani toquneratalu kingorna aatsaat Canadamut peqataalluni. Kisianni Canadami ukeeriarlutik siulliit suliassat siulleq tassa itsarnisarsiorneq, inunnik oqaloqateqarneq, oqalualaanik katersineq, tassa taakkuupput anguniagaat Knud Rasmussenip oqaluttuat oqalualaallu kulturikkullu ataqatigiinneq, ataatsimoorneq, katersuiffigisaa, taava sinneri ukeeriarlutik aamma nunatsinnut uterput, kisiannili aamma Knud Rasmussen Arnarulunnguaq Miterlu Alaskamut angalaqataallutik. Taava kinguneratigut 1924-mi tamarmik kunngimik nersornaaserneqarput, kisianni Arnarulunnguaq Danmarkimi tikikkami nappaalanermini Danmarkimi nersornaammik tunisippoq. Kisiannili Peter Freuchen unnamminneq assilisaraa. Ukua tallimassaanni 5. Thulemi angalanerminngaanniit peqataasimasut ataatsimoortillugit aana assinga. Inuusuttuupput 30 sinnerlugu, 40 tungaanut maani ukioqarput. Taavalu pingaartissimavara ukua qallunaat kalaallillu ataasiakkaat taaneqarsinnaasut ilisimasassarsiornermut peqataasimasut ukiorpassuit, ilai ukioq ataaseq, ilai ukioq, tassami ukiisarlutik. Taamanikkut eqqarsaatigissavarput massakkumut assersuutigissagaanni uagut angalagaangatta katersugaasiviani aasaannakkut angalasarpugut, kisianni ukua 1949 tikillugu ukiisarput, taavalu upernassakkut qimussimik angalasarlutik. Taavalu ilai qallunaat nalunaarsuinerit, allattuinerit ingerlattarlugit. Tassa siullertut taasassaavoq Hans Egede, qallunaatsianik ujaarlerneq. Tassa siunertaraa Hans Egede qallunaatsiaat kinguvaavi neriulluni nassaarissallugit. Taava taassuma aamma tullia Daniel Bruun qallunaatsiaat illukuinik nalunaarsuinikuuvoq Kujataanilu aamma Nuup eqqaani. Taava Knud Rasmussen aamma. Taanna ilaatigut Thule-ekspeditionini taallugit angalasarnikuuvoq. Nalunaarsuillunilu aammalu Kujataa Ammassalik tikillugu 1933 tungaanut angalanikuuvoq. Taava Erik Holtved Avanersuarmi ukiut arlallit ukiisarlunilu sulinikuuvoq. Taavalu aamma ukua katersaat ilisimasat, tassa illukusiorneri, tassa immaqa annerpaamik assaasoqarnikuuvoq Thule kulturimik taasartakkatsinni illukut, aasap ingerlanerani illukorparujorujorujussuit assaaffiginikuuai, tassa Avanersuarmiunik ilaqarluni, ikiorteqarluni, nivaatanik assaateqarlutik assannikuupput illukorparpassuit. Kisiannili katersorsimanngisaat ukuupput Uumasut Saarngi. Massakkut Zoologisk Museumimi pulaassagaanni taavalu paasiniarlugu Erik Holtvedip illukorpassuarnik assaanermini nassaavi Saarngi, uumasut saarngi, karseerannguaq imaammat annertutigaaq. Sinneri tassa eqqartarsimagamikkit assaagaangamik katersuisimanngillat, kisiannili ukua inuit pigisaat sakkut allallu Erik Holfit soqutigisani tamaasa katersorsimavai. Taava aamma ilaatigut 5. Thulemi ilisimasassarsiornermi ilaavoq Therkel Mathiassen, taavalu aamma taanna tassa kulturimik pilersitsisutut taaneqarsinnaavoq, tassa siunnersuutigisimagamiuk taakkua Canadami 5. Thulemi angalanermiinni nassaatik taanna kulturi, Thule kulturimik taaneqarnissaa, imaluunniit naajaat kulturimik taaneqarnissaa. Kisianni Peter Freuchenip naammagittaalliorneratigut ilaatigut katersugaasivisuarmut allalluni, allagaqarluni naammagittaalliorluni namminneq Koomarilu umiartortoq Amerikamiut suleqatigalugu Knud Rasmussenip siornatigut Uummannatoqqami. Aamma taakkua assingi nassaassat namminneq assannikuugamikkit, siunnersuutigalugu 5. Thulemi, Thule kulturimik taaneqarnissaa taanna akuerineqartillugu. Kisianni Therkel Mathiassenip siunnersuutigisimagaluarpaa naajaat kulturimik taaneqarnissaa, tassa annerpaartaat katersat 5. Thuleminngaanniit taavalu kulturi nutaami taallugu siunnersuutigisimagaluaramiuk naajaanik ateqarnissaa. Taava Danmark 5. Thulemi angalanermi tassa immaqa pigisat assaanermi ukua materiel kulturimik taaneqartartut 18.000 sinnerlugit Danmarkimi oqqunneqarnikuupput. Taavalu Danmarkimi Nationalmuseum inissaqanngimmat taava katersugaasivissuaq nutarteqqillugu aatsaat taakkua Knud Rasmussenip angerlaatai 5. Thuleminngaanniit Alaskaminngaanniillu taakkua katersugaasivissuarmut tunniunneqarput. Tassa taamaalilluni 5. Thule nunatsinni aallartikkaluartoq. Kisianni tassa nunatsinni pigisaqanngilagut 5. Thuleminngaanniit. Taava allat Uutaaq Iggiannguarlu Robert Pearimut Nordpolimut angalanermini aamma peqataapput. Taavalu aamma sivisuumik uumaneratigut Uutaaq ilisimaneqarluni aamma assit pisoqqat isiginnaassagaanni Uutaaq asserpassuarnik assilineqarnikuuvoq. Taava ilaatigut aamma Arnarulunnguaq aamma makkunani piffissami aamma ilisimaneqarlualerpoq. Taavalu aamma eqqaassutissaq napparneqarnikuuvoq. Taavalu 2026-mi tassami ilanngunneqartussaavoq Arnarulunnguup assinga qallunaat aningaasaannut assitaliunneqartussaammat. Taakkua ilaatigut NAT Katersugaasiviani suleqataanitsinni siunnersuutit ilarinikuuaat Arnarulunnguup assinga qallunaat aningaasaannut assiliartaliullugu ilanngunneqarnissaa. Taava 5. Thulemi angalaqataasut arnat pingasuupput. Arnannguami aamma una atilik. Taakkulu tassaapput ukeeriarlutik nunatsinni uteqqittut. Taava Miteqqaavingersuaq ilisimaneqarneruvoq ilaatigummi tassa aallaqqaataaniit naanissaanut angalaqataammat. Taavalu Henrik Olsen Danmarks Ekspeditionimi siullerpaamik angalaqataavoq. Taavalu aamma 1. Thule Ekspeditionimi angalaqataalluni ajunaarlunilu. Aamma immikkuullarissumik taanna oqaluttuassaqarpoq, tassa Olsenikkut ukua qatanngutigiit arlaliupput. Kisiannili Henrik Olsen aamma tassa ilisimasassarsiorneq qimusseqataallunilu angalagaluarluni 1. Thule Ekspeditionimi ajunaarpoq. Taanna immikkut suli qanoq pisoqarsimanera annerusumik eqqartorneqarlattaasarpoq. Taavalu aamma ilaraat Jørgen Brønlund siullerpaamik Danmarks Ekspeditionimi angalagami. Taavalu Danmarks Ekspeditionimi aamma ajunaarluni. Tassa soqutiginaqqutaa Jørgen Brønlund marlunnik eqqaassutissaqarpoq nunatsinni. Aappaa siulleq maani ilinniarfissuup eqqaaniippoq. Taava kingusinnerusukkut Jørgen Brønlund eqqaassutissaq Ilulissani aamma sananeqarnikuuvoq. Tassa nunatsinni immaqa kisiartaavoq marlunnik eqqaasitsissaqartoq Jørgen Brønlund. Taava Tobias Gabrielsen aamma Danmarks Ekspeditionimi peqataavoq. Taavalu kinguneqatigut arlalissuarnut aamma peqataalluni. Taava aamma Eigil Knuthimut qimusseqataasut arlalissuupput, ilaatigut Sandgreen iluatsinnginnakku atiata siulia taanna nassaarinngitsoorpara. Kisianni aamma Jens Geisler Eigil Knuthimut angalaqataavoq arlaliullutik. Taavalu aamma ilaatigut una umiaq 11 meteritut takitigisoq nunatta katersugaasiviani saqqummersut ilaat nunatsinni utertinneqartut ilaat 1949 nassaarineqarnikuuvoq. Taannalu tassa ilaatigut oqaluttuaq malillugit Jens Geislerip imaluunniit Sandgreenip qimusserlutik qimmiisa puisip amia naalersimagamikku taava qimmiisanut nassaarisimallugu taanna umiaq assaaleriaramik paasivaat umiaq 11 meter takitigisoq nassaaralugu. Tassa Issittumi angallat, piniut, arfinniut takinerpaanik ilaavoq taanna umiaq. Taava sunniutai tassa Gustav Holmip 84, 86-imilu umiaannarmi ilisimasassarsiorami ilaatigut Ammassalimmiut naapippaa 413. Taavalu tassa katersuiffigineqarput oqaasii, atisai, umiaq, qajaq, inooriaasiat, upperisaat katersorneqarput. Ullumikkullu aamma suli taakkua ilisimatusarnermi aamma atorneqartarput, ilaatigut oqaatsit soorlu sumiorpalussutsimik taavalu atisaasa ilusai aamma suna atorneqarsimanersoq aamma konservatori allallu paasiniartarpaat amit assigiinngitsut katiterlugit ataliorsimanerit umiamut aamma. Taakkua assigiinngitsut suli sunniutai taavalu qanga ullumikkullu qanoq assigiinngitsiginerinik aamma ilisimatusarnermi aamma atorneqartarlutik. Robert Peary Avanersuarmiikkami aamma ilaatigut inughuit inooriaasiat allanngortinneqarpoq, tassami siornatigut qangaanerusoq piniutit ujaqqanik sakkut allallu atorunnaarlugit, Europamiut sakkui atorlugit taavalu aamma pisiniarfinni pilersitsinerata kingorna ulluinnarni inooriaatsimut sunniutai aamma annertoorujunikuupput, taakkulu aamma Knud Rasmussenip nanginnikuuai, taavalu niuertoqarfimmik pilersitsinermi taakkua ingerlateqqinneqarlutik, kisiannili aamma ilaralugu kristumiussutsimut ikaarsaarneq taavalu aamma Avanersuarmi allaanerusutigaa ilaatigut ajoqersuiartortut kalaaliummata taava ukua kuisittut atii pigiinnarneqarnikuupput, kisiannili aatsaat kinguliaq kingusinnerusukkut 1930 kingorna kinguliaq aatsaat eqqunneqarluni. Taamaattumik aamma soorlu Arnarulunnguaq kinguliaqanngilaq. Tamakkuupput ilisimatusarnermi suliaqartut katersai sunniutai. Taavalu aamma eqqarsaatigissagaanni Danmarks Ekspeditionip ilisimasassarsiornermi ingerlatsinerminik soorlu nunamik ilusilersuineq taavalu aamma ukua inuit ukiivii taavalu aasakkut najortarsimasai tamarmik nalunaarsorneqarlutillu aamma katersuiffigineqarnikuupput. Taava 1925 Illoqqortoormiut illoqarfik pilersinneqarpoq. Tassa ilaatigut inuit Ammassalimminngaanniit nuupput, 1000 kilometerimik avannarpasinnerutsigisumik najugaqalerlutik. Tassanilu tassa taamaalilluni ukua nunatsinni siammarnerunissaa taavalu inuit katerinnera amerlavallaarnera pinngitsoorniarlugu ilaatigut Ejnar Mikkelsen taavalu aamma inuit ataasiakkaat sulissuteqarneratigut Illoqqortoormiunut nuutsineq siullerpaamik 1925 pisoq inuit 100 missaanni nooqataapput. Taanna aamma immikkut annerusumik soqutiginartupilussuuvoq sammeqqissallugu. Taava nunatsinni ilisimasassarsiornerit. Tassa anguniarneqarnikuuvoq Danmarkimiilli, tassa 1800-kkunnili ilisimasassarsiorneq nunatsinni, imaluunniit nunatsinni ilisimasaqarneq annertusarniarlugu. Ukua pilersinneqarput Kommission for Videnskabelige Undersøgelser. Taakkua 1878-iminngaanniit pilersitaapput taavalu aamma ilaatigut nuna, taavalu inui, taavalu aamma avatangiisit, taakkua annertuumik misissorneqarnikuullutik. Ilisimasat paasisallu tassa taakkuupput ilaatigut taariikkakka, Ammassalik, siornatigut Ammassalimmik taaneqartarnikuuvoq taavalu kingusinnerusukkut Tasiilami illoqarfia, Tasiilami taaneqartarluni. Taavalu 1895-imi niuertoqarfittut imaluunniit uterfigeqqinneqarpoq ukiut qulit qaangiummata. Taavalu aatsaat qallunaat naalagaaffiannut ilanngunneqarnikuulluni. Taava Danmarks Ekspedition kalaallit angut 25 angutaannaat taavalu kalaallit pingasut nunarput aatsaat tamakkerlugu nalunaarsorneqarluni. Tassa titartarneqarpoq, ilusilersorneqarpoq. Kangerluit, Ujarassiuut, taavalu ukua nunaqarfiusimasut katersuiffigineqarlutik pigisaannillu aamma katersuillutik. Taavalu Knud Rasmussen aamma 1909-minngaanniit 10-mik aallarnerpaa kristumiussuseq eqqunneqarnissaa. Taavalu aatsaat qallunaat naalagaaffiannut ilanngunneqarpoq. Tassa Knud Rasmussen 1933 toquvoq. Taavalu privatimik pigineqareerluni 1937-mi naalagaaffimmut ilaqutaasut piginnittullu taanna naalagaaffimmut ilanngunneqarnikuuvoq. Taavalu Aana Mikkelsenip. Taakkua inunnik nuutsitsinerata kingorna taakkua aamma naqissuserneqarput qallunaat naalagaaffiannut ilanngunneqarnissaa. Taavalu taassuma nalaani Norgemiut 1908-minngaanniit 1963 tikillugu Tunup avannaarsuani piniarsinnaaneq sorsuutiginikuuaat. Taavalu ilaatigut aamma nunap, nunaminertap ilaanik kissaateqarlutik Norgemut ilanngunneqarnissaa, kisiannili taanna 1933 FN-iminngaanniit aalajangerneqarpoq. Nunarput tamarmi, nunarput tamaat Danmark naalagaaffianut atassasoq. Tassa ilaatigut taakkuupput ilisimasassarsiornermi paasineq katersinermi. Taavalu nunap ilusaanut titartaanermi taakkuupput sunniutai, tassa nunarput ataatsimoortumik qallunaat naalagaaffiup 1933 tassami ataatsimoorluni misigineqalerpoq. Qujanaq. Yes, Hansimut qujanarujussuaq, ersaattaateqqilaarniartigu. Yes, saqqummiisussap aappaa aallartinnginnerani aperilaarusuppunga apeqqutissaqarnersusi Hansimut. Ja, Hans, saqqummiussat annertoorujussuit imaallaat aamma annertuumik paasisaqarnartut. Ukuli imaattoq, eqqaasatit Thule Ekspedition taama amerlatigisut. Arlaatigut maani paasissaqarfigisinnaanerlugit soorlu nassaat aallaavigalugit suna tamarmi oqaluttuarineqarniartarmat. Qanoruna imaqartigisut taakkua? Uanga 5. Thulemi angalanermi katersat tassa annerpaamik Knud Rasmussen taavalu aamma Danmarkimi najugaqarnermini allatai taavalu aamma soorlu 5. Thule initoorujussuuvoq katersat. Taakkua katersugaasivisuarmik Danmarkimi tunniunneqarnikuupput. Taamaattumik maani nunatsinni ukua pigisat annikitsuararsuupput. Taavalu aamma assit allallu Danmarkimi ilaatigut katersugaasivisuarmik Kongelige Bibliotekimut Arktisk Instituttimullu aamma tunniunneqarnikuupput. Taamaattumik maani killilerujussuupput pigineqartut soorlu Knud Rasmussenip Thule Ekspedition taasaminngaanniit ilisimasat. Paasissagaanni ilaatigut Kongelige Bibliotek, Arktisk Institut, taavalu katersugaasivisuarmik aamma ilaat agguarneqarnikuupput. Killeqarnermik pigisat. Maani nunatsinni. Ja. Arlaat allamik apeqqutissaqartoqarpa? Facebookikkulluunniit. Soorlu naamik. Yes. Taava. Ahinga. Ethan Berry, qanormaa? Kalaaliuvoq ila? Kalaaliuvoq. Avanersuarmiuvoq? Naa, Avanersuarmiunngilaq. Kisianni Diskobugtiminngaanneerpoq, kisianni iluamik nalunaarutigisimannginnamik suminngaanniit inunngornersoq. Taavalu kujammukarmata angalaqataalluni. Edinburghimi ukiut arlallit najugaqariarluni nappaalalluni toqunikuuvoq. Kisiannili saniatigut kristumiussutsimik taavalu aamma titartaanermik ilinniartaalluni. Naamik, Edinburghimi toquvoq. Yes. Hansimut qujanarujorujussuaq. Ilissilu. Naggammik ersaataatilaarniarsiuk. Taava pissangaginikuusarput qilanaaralugu saqqummiinissaanut tullinnguuppoq. Sermersuarmi ukioq manna qamutinik aamma oqaasiappuujorpa. Sermersuarmi ilisimasassarsiornermut peqataanikoq Aka Simonsen maanna tikilluaqquniarpara. Naamik taava, aajuna. Yes. Hallo, Aka. Ersaataatilaarniarsiuk. Tusaasinnaavisinnga? Tusaasinnaavatsigit. Aa, qujanaq. Yes. Tikilluarit. Qujanaq. Aallartiinnassaatit. Okay. Hallo. Tikeraarlusi nuanningaaq. Qaqortumiippunga massakkut, Aka Simonsenimik ateqarpunga. Saqqummiussassaq PowerPointikkut ingerlatissagakku, iluatserialaalerpara skærmi sharerlugu. Iluatsinnerpoq. Yes. Takusinnaavisi Skærmera. Torrak. Tassa upernaaq tassami aasalersoq maajimi Inuit Windsled Expeditionsimik ilaavunga, nuanneqaaq taanna saqqummiutilaassavara. Aallaqqaataani kisianni kiaatilaarami reaktion. Aana. Akasi Mogensenimik ateqarpunga. 45 ukioqarpunga. Arnali iisaavaraagaluarlunga panigivaanga nukarleq. Marluliaqateqarpunga, Aaju taanna ujarassiuvoq, uanga attukusiuvunga. Imaluunniit itsarnisarsivoq. Sisamanut meeraqarpunga, Arctic Guideit ilinniarnikuuvunga, sosioøkonomimut aamma naammassinikuuvunga. Inuiaat kulturia oqaluttuarisaanerallu bachelorimut naammassiffiginikuuara. Taava ekspeditionit marluk ilaaffiginikuuakka, siulleq National Geographic Expedition Edge of Life, siorna Pearylandimi Johannes V. Jensen Landimi angalavoq. Taava ukioq manna Sermersuarmi Inuit Windsled Expedition imaattoq. SOS Arctic. Qaqortormiuuvunga, Qaqortumut aamma uteqqinnikuuvunga, Qaqortoq nuanneqaaq. Ja, aana. The Edge of All Life. Taassuma siunertarivaa avannarpasinnerpaaq naasoq nassaarissallugu. Taanna uani hjemmesidemiuna tigulaariffigiuk. Uani qeqertarakasik, aana, una qeqertarakasik, avannarpasinnerpaaq nunani, maani nunarsuarmi. Tassa taanna orninnikuuarput pisivinnarluta. Timmisartumik niuteriarluta 15 kilometer ungasitsigisumik. Taava pisattagut tamaasa nammallugit orninnikuuarput. Aamma nuanneqaaq, aamma sakkortoqaaq kisianni aamma pissarsinaqaaq. Tassa taannalu tunngavigalugu angalanikuunera avinngarusimasukuluumik inoqajuitsuusami angalanikuunera naalagarinikuusama Ramoni paasinikuugami taava naatsorsuutigigami avinngarusimasumi sinnaasunga, Sermersuarmi sinnaassasunga inuiaallu ilagalugit taamaammat aperinikuuaanga upernaaq. Februarimi aperivaanga. Ingerlaannerlu akuerivara, tassa suliffinninngaanniit aamma feriarnissara akuersissutigineqaqqaalaarpoq. Tamakku angalanerit nuannarisarakkit. Una Inuit Windsled Expedition taakku ukiut 20 Ramonip ingerlannikuuaa, mikisuaqqaninngaanniit massakkut anginerpaamik misileraanikuuvoq, qamutit kalaallit inuit qamutai tunngavigalugit, tassami aallaavigalugit, taakku sanaartoriarlugit taava uku anerisaatit taakku atorlugit ingerlasinnaanersoq misissoriarlugit tassa massakkut allisarlugu ukioq manna anginerpaanngorluni misileraataavoq. Taava aajuku ingerlaffiginikuusarput, Narsami aallartippugut maajip aappaani. Maajip aappaani Narsami naaperrappugut. Taava piareersarpugut atortussagut suut tamaasa piareersariarlugit imaattussagut aamma. Atisassagut namminneq piareersakkagut tamakku tamaasa annertuvallaarnersoq, annikippallaarnersoq misissoqqaarlugit tassa aallarpugut Narsap avannaata tungaanut, kitaata tungaanut, qalerallit imaattugut, qalerallit imaat nukariarluta, sermimut pisivinnariarluta, snescootererluta qatsinnersaanukateriarluta taakku qamutit. Qamutit taakku angilaartigipput taava qaavanut tupermik sanavugut, nappaavugut. Taava ilai toqqit sisamaapput. Taava taakku ilai siniffigisarparput neriffigalugillu ilai ataaseq atortussanik ileeraaviuvoq taava saarleq aquttarfiulluni. 1200 qassit kilometeriinerpoq tassani ingerlavarput. Nuanneqaaq aamma. Tassunga sangiartivaarnikuuninnut nuannarisakka, nuannaartorisakkalu imaat. Aallaavigisukuluup meeraallungali alliartorninni. Ekspedition uku assigiinngitsut Hansip taakkartugai, taakku inuusuttuaraallungali marluliaqateqarlutik taakku nuannaartorigatsigit assut. Angalasartut nuannaartorigatsigit. Aamma marluliariaratta uagut, siusinaarluta tassa anillannikuugatta taava paarisaasukuluugatta, qujagisaalaarluta inuunermi aallartinnerput sakkortulaarnikooriarmat. Taava soqqusaarpiannginnatta, siseraatinilluunniit tunisinnikuunata. Mikivallaaqqigatta alligittageeq, pissarsiumaaratta kisianni suli tunineqarnikuunngilaq juullikkunni. Kisianni tassa taava, uku angalanikut nuannaartorinarnermut, uagut angalaqqusaanikoorpiarnata niviarsiaraallutalu mikillutalu, qajannarsimannguatsiaqqigatta, ilaquttatta isaanni. Taava taamaasilluta immaqa aamma soqqusaanngeriaratta ingalluta, pilerinarsigamik tamakku angalanerit. Taava saniatigut uku angalanerit nilersaarit tassa atuakkat raatiullu tassa taakku raatiumi tusarnaagassat nuannertorujussuusarput uagut isinni. Taakku Knud Rasmussenip, Peter Freuchenip atuakkiaat tamakku, atuarnikuuarput makku Arnarulunnguakka taava arlaatigut nuannaartorinartareerlutik. Taava aamma Uno Fleischerikkut inuusuttuaranngortugut angalasut. Tassa taakku, aamma nuannaartorinartukuluugamik Karo Thomsenikkullu. Tassa taakku aamma, tassami arlaatigut angineqarsinnaasut, tamakku misigisassat. Tassa taakkuugamik takutitsinikut aamma. Taava Hans Langep Fuiak allallu aamma taakku, tassa taakku nuannaartorisarisarpakka aamma. Taava turistilerigaangat, tassami uanga, biologinngorniarusunnikuugaluarpunga kisianni, allamik sungiussaasimagama, turistilerineq sangiffiginikuuakka taava tassanngaanniit umiarsuarnik takornariartaatinik angalalluni, Tunup avannaanut uku Danmarks Ekspedition ingerlaarfiginikuusaa allallu. Tikittalerlugit nuannertorujussuugami atuarnikuullugit. Taava, nuannernermi tassa taamaasillunga neriuttarnikuullunga arlaatigut, soorlu sermersuaq itivikkumaarlugu aamma, GU-rallaratta, pilersaarnikuugaluarpugut aajulu marluliaqateraatta tassa sermersuaq itivikkumaarlugu GU naammassigatsigu. Taava kisianni uanga suli GU-rluta naartulerama. Taava oqarfiginikuugaluarpara ukiut tallimat utaqqigimma ilagissavakkit, itivissavarput. Taava kisianni ukiut marluk qaangiummata meerartaaqqikkama aamma utaqqeqqugakku. Aamma meerartaaqqeriarama taamaasillunga sisamassaanni aamma ukiut tallimat qaangiummata. Imatut misiginikuugama meeqqat tallimanik ukioqalerpata tassa qimassinnaanngussallugit angusisaa naamalissagami. Taava tassa kisianni, meerartaaqattaarnermut imaatiginngitsoorami, piviusunngunngitsoorami. Taava tassa kisianni, turisterinermut sangeriarama, taassuma kingorna itsarnasarsiornermut tassami una inuiaat kulturia oqaluttuarisaanerallu ilinnialerakku ukioq siulleq, imaatimut, uku ekspeditionit, taakku, tunngavigalugit ingerlappara, ilinniarnera. Itinerusumik misissuiffigalugit. Taava makku Knud Rasmussenikkut nuannaartorujussuarnikuugaluarlugit inuit ilaatigut imaat qanormaa taakku sakkortulaarlutillu nuanniit timi pisarnikuusimariarmat inuit taakku soorlu Arnarulunnguakkut, allallu, angalaqatiginikuusaat taakku nuannaartorinerulernikuuakka ingammik Arnarulunnguaq taanna arnartaalluni aamma angalanikoq, Karo Thomsenikkullu tassa taakku nuannaartorinerujussuanngorpakka. Taava massakkut UNESCO Kujataani site manageriuvunga arkæologiilu turistilerinerlu, tassani aallukkakka aamma nuannarisorujussuuara. Taava uuma ekspeditionip siunertarivaa nukissiuutit mingutsitsinngitsut atorlugit inuilaarsuarmi angalasinnaaneq. Taava misissuisinnaaneq periarfissanngussagami aammalu immaqa annaasiniarsinnaaneq. Sivisuulaartumik tungaalinneqarsinnaagaluartut arlaat ajutoornikuusimassapput kisianni timmisartumik tikinneqarsinnaanngippata, suna peqqutaasimassanerpoq kisianni taava tassa periarfissaasinnaasarmat. Tassa taanna tunngavigalugu taanna ingerlanneqarpoq ekspeditioni. Uanga ilaatinneqarninni tunngaviuvoq, tassa takutitsilluarniartariaqartarnikuuvunga Ramonimik sulinikuugama, kalaalertatuaanikuuvunga piffissaq ilaa. Taava kisianni uanga aamma inuuninni ilaaginnarami angalasinnaanermut piareersimaneq. Soorlu assersuutigiinnarlugu nujakka quliuteqartinnut ajorpakka. Atortussakka piareeqqaanavittarput nunaliaatissat. Taavalu uku itsarnisarsiornermut atortukka tassami. Nunamiissutit allat tamaasa pigivakka aamma sermersuarmiissutissat, crampons allallu. Taava kisianni aamma iluatsitserujussuarnikkut tassa ilaavunga. Una Ramon oqaluttuarfigisarakku soorlu Pearylandimiinnikuulluta. Taava taamaasillunga aamma tassa nalunnginnami immaqa pisinnaasassinga. Tassa aamma qangali oqaluttuarfigisarnikuuara tamakkununnga ilaarusuttarlunga kisianni periarfissaqarnikuunani. Kisianni tassa inunnik aamma ilisimasaqarneq uku tassa imatut paasillugu netværkeqarneq, tassa taanna aamma pingaaruteqartikuluuvoq. Nammineq projektiliissanngikkaanni. Siorna Pearylandimiikkatta ukioqarami aasaannarsuasikkut tassa imatut isikkoqarnikuuvoq, imaat angalanitsinni tupeqarpugut taamatut. Taava uumasut nunalu takissallugit nuannarisukuluugakkit misigissallugit. Uani Pearylandimi aasiaaraarakasik, mikisuaraarakasik naammattoorparput teriannissallu, amarorlu, ukaliatsiarlu. Taakku nuannersorujussuupput takillugit uannut. Pingaaruteqaqaaq uannut aamma inuuninni. Taava tassa aajuna imatut angalariaaseq una nutaaq atorlugu angalavugut sermersuarmi. Tassa Narsap avannaata tungaanut aallartikkatta uku qamutit sanavarput. Allunaasanik qilersorlugit. Taava tupit qaavani napparparput pituttorlugillu. Taava atortussat allallu inissititerparput. Uku, una sinaata tungaaniittoq solpanel, seqinermut innaallagiamut katersuisoq. Tassa taamaattumik peqarpugut, uagut tupeq minnermut pisoqaanermut peqarpoq. Kisianni tassa taakku atorlugit allaat snescooteri sarfatortut. Taakku tikiaanngitsooramik, taakku nassanngitsoorparput. Kisianni misissuleraluarparput aamma taakku atorsinnaanersut qanorlu ungasitsigisumik taakku atorneqarsinnaanersut. Tassa kisianni aajuku qamutit sisamat, taava una sinaata tungaaniit asseq, imaat anerisaatit. Anerisaatit angissutsit assigiinngitsorpaaluit nassarparput. Taava tassani uani angalanermi 10 kvadratmeteriminngaanniit 150 kvadratmeterimut atorparput. Anerit apeqqutaalluni qanoq sakkortutiginersoq. Taava uku anerisaatit angissusaat aalajangertarparput. Taava tassa nuannertukuluuvoq imatut isikkoqarsinnaasarpoq ullut. Una aappaluttoq tassa anerisaateq mikinerulaartoq. Suna tamarmi qaqeqqissaavilluni pisarpoq. Ilaanni ingerlaarsorujussuartarpugut sukkasuukulummik, ilaanni sukkavallaarneq ajorpugut. Assigiinngiiaartarpoq ullormiit ullormut. Taava tullia. Uku tassa snescooterinik nunataliaasuivugut siullermik. Angallatimik Qaleqallu Sermianukariarluta taava Sermersuarmi pisillit uagut nunataliarpugut. 3 timer, 2-3 timer missaani ingerlavugut. Taava snescooterinik atortussagut majuusorneqarput. Taava tassani nunatami piareersariarluta ullut pingasut. Taava snescooterinik kalilliit taakku qamutit sermersuuqatsinnerpaanukarpugut maani Kujataani. Taava uku, qanormaa, una tigummiaq Ramonip. Ramon tungujortumik kavaajoqarpoq. Siseraarnermut ajaapiaq. Taanna naqqat tungaaniit, naamik, tigummorfiata eqqaaniit una qilernikoq imaateerakasik. Allunaasaaraasakasik, tassa taanna anerisaaterput. Tassa tamanut aalajangiisuusartoq pingaarnerpaaq. Tassa taanna tunngavigalugu, taava anerrit sakkortussusaannut misissuutit tunngavigalugit. Anerisaatit qanoq angitiginersoq atissanerup aalajangerneqartarpoq. Taavalu sugguuna vinkeli sorleq qullartinneqassanersoq aalajangerneqartarpoq. Taava tassami ingerlallualeriaratta inuit arfineq-pingasuuvugut. Aajuku atortussagut imaaterneqarput. Uanga uku Ramonik atisai takusinnaavarsi assut, qanormaanna. Nutaapput uku aamma støtterujorujussuit. Taakkua aamma iluarsinnaagaluarlutik assut isugutattarput. Taava isikkanik tipeqartitserujussuuvoq. Taava kisianni uanga Great Greenlandiminngaanniit uku puisit amiit pisiarigakkit. Taavalu kameqarlunga. Tassa uanga ajornannginnermik imaluunniit qiiananga imaaterpunga. Angalavunga. Taavalu uku støttekuluit uannut angivallaarami aamma iluatanneralunga angalavunga. Taava tujulukulooqarpunga Kujataani savameqquit umimmamik akusaq. Tassa iluartukuluupput. Taava aajuna pialuutigut annerteqarat. Qamutit taakku 3 tonsiupput. Taava misigisat assigiinngitsorpassuasiipput uani. Inoqajuitsumiippugut. Kusanaqaaq. Aamma sakkortusinnaasarpoq. Tupermi inuit sisamaallutik sinittarpugut attuutivillu qimmiaqqatut. Tutillit imaattoq sinittarpugut oqoqutaasaqaaq. Sovepose marlunngorlugu sinittarpugut. Taava taakku angutit ajornaatititsinermut 12 timikkaarlugit sulisaratta. Uagut hold inunnik sisamanut inittalik unnuakkut pingasunik sulilluta aallartittarpugut ullut pingasunik soraarluta. Taava holdit tulliit aallartittarpugut. Tassani kulturit assigiinngitsut imaaterpugut. Sulivugut Spaniaminngaanniit, Italiaminngaanniit, Venezuelaminngaanniit, kalaalillu. Kalaallit Nunaanninngaanniit pingasut, Spaniaminngaanniit marluk, Italiaminngaanniit marluk, Venezuelami marluk. Aamma oqallittaqaagut assigiinngitsorpakuluit isimma atorneqarput. Aaqqiagiinnginnerit aamma taakku assigiinngiiaartunik aaqqinneqartarput. Aamma arnartatuaalluni malunnartarpoq. Angutit aaqqiagiinnginnermik iluarsisariaasiat allaanerusut arnaninngaanniit. Arnartatuaalluni arlaatigut oqallisissanik arnaqatissaaleqinarpoq. Kisianni aamma ataqqineqarpunga angalaqatinninngaanniit uanga aamma soorunami ataqqivakka. Taava nuannerfeqaqaaq aamma sakkortuuffeqarsinnaaqaaq. Quiarternissaannarluunniit taanna eqqarsaatigalugu angitinik ajornaatinerinermi. Taava aamma paasinnittaasiat allaanerusarami angutit arnaninngaanniit. Kisianni nuanneqaaq. Aajuna naluara filmera iluatsissanersoq. Aqunnermik ilinniaratta tassani. Taamatut ingerlasarpoq. Imatut takutissavara, aana tullinnguuttoq. Tassa taamatut ingerlasarpoq. Uku anerisaatit qamutininngaanniit 250 meterimik ungasitsigipput. Taava anerit sakkortunerigaangat anerisaatit minnerusarpoq. Taava anerisaatit aqunniarnera ajornarnerusarpoq sukkasarnermi. Taava anginerigaangami anerisaateq taava aqunniarnera erloqinarnerusinnaavoq. Kisianni eqqorluaffaarikkaanni nuannersorujussuusarpoq. Uani eqqorluarsimavarput una, soorlu 15 kvadratmeteriusoq anerisaateq. Taava nuannisakkuloorpoq uani sukkalaarluta, sukkavallaarnatalu kigaativallaarnatalu aqukkuminarlunilu. Ilaanni artornarsinnaasarami oqumaatillugu uanga ilaanni aqussinnaaneq ajorpunga. Anerisaat angivallaarsimariaraangat imaluunniit mikivallaarsimariaraangat. Taava ajornarsisarpoq uani nukilaatinerigamik angitininngaanniit. Taava tupermik sinittarpugut, qiianarfeqaqaaq, kisianni aamma uku iganermik kiassaatigisartagarput taakku kiattaqaaq aamma tupip ilua nerinissap tungaanut. Taava qiianarsisarpoq unnuakkut. Uanga imeq tutittarpara ullaakkut imersinnaagassaq. 2600 meterimik qaffasitsigisumik, qullasitsigisumik-pugut. Taava malunnartarpoq silaannaq panerpoq, aput panerpoq. Imeqattaarniarnartarpoq kisianni aamma ingerlaaginnavissinnaasaratta angutaalluni ajornannginneruvoq quinissaq uani ajornarnerulaarami, taanna aamma eqqarsaatigisassaasarpoq. Imerpallaannginnissaq, taavalu iminngippallaarnissaq. Tassa. Taava tassa aajuku støvlikuluit atugaat taakkua. Taakku arpassigalugit erloqinartukuluugami uanga kameqarama iluanaarpunga. Imaatersinnaasaratta. Uku anerisaatit qullartinnerini aajuna takusinnaavarsi anerisaatit qullartileripput. Marluusarpugut qullartitsisut. Kisianni ataasiinnaq aamma ajornanngilaq qullartinnissaat. Kisianni uku allunaasaaqqat aamma ajunnginnissaat misissortarparput. Qanorluunniit. Taava aajuna anerisaat uani angilaartukuluuvoq, takusinnaavarsi taava tuperput aajuku ungasippoq. Taava anerlingaatsiarsimatillugu taavalu uku anerisaat angivallaartillugit anerrimut sanilliullugu, sukkassisaanik sanilliullugu. Taava qamutit aallapiloorujussuartarami sukkasuukuluullutik ingerlallutik. Taava qullartitsereeraanni arpaannaavillutik ikiartortaratta. Aamma unitsinneqarsinnaannginnami imaasiallaannaq. Pinngitsoornatik angimerisariaqarparput. Taava ataasiarlutik anerlingaatsiartut qullartikkit. Qullartillugu aamma nuannertukuluuvoq nukerujussuaq pigisarami. Taava pikkunartukuluusarami timimut, maligalugu taanna nukerneq. Taava kisianni tassani minus 42-rseerluta unnuakkut tassa anerlingaatsialaartoq. Taava qiianartukuluuvoq. Taava sukkasoorujussuarmik aalaratta. Taava arparujorujorujussuartariaqarluta Enriquelu. Taanna 30 ukioqarluni inuusunnerugami ajornaatinerulaarami uanga, tassami uku aamma puisit amii arpassigalugit ilaanni erloqinalaartarama. Arparujorujussuarluta naammattooqatarparput. Naammattoorsimanngitsuugutsigu utersinnaannginnami aamma qamutit. Anerit malissinnaagamikku kisimi. Taava imaassinnaavoq soorlu 3 kilometeriliinit annikinnerpaamik pisittariaqassalluta. Qamut aqqutaamik malillugit. Aamma kisianni persertillugu imaaternarsinnaasarpoq. Navianalaarsinnaasarpoq taamaammat GPS-erput. Immikkut tamatta GPS-eqarpugut. Arlaatigut qimataariaataassagaluarutta nakkassagaluaruttaluunniit nassaarineqarsinnaaniassagatta. Sumukassanerluta, tassami. Helikopterimi aatsissinnaasariaqassaaq. Taamaammat aamma ungasillisinnaaneq ajorparput uku qamutit. Inuit akornanniiginnavittarput taamaasilluta. Taava ullut ilaanni anereqaavinnginnami, anereqaavinneq ajorami ilaanni. Taava tassa uninngaartarpugut, anerrimut utaqqilluta. Aamma nuannertarpoq. Qasuerserlutalu. Imaat sukkasuumik ilaanni ingerlagaangatta tammissarujuuginnavittaratta, sinnarlussinnaasarlutik. Taava tassa aamma inuuissiortoqarpugut ataasiarluta uku. Taava kaagiliarineqarpoq, kaageeq mamalaagilerlugit mamartukuluunngorlutik. Aamma nerisagut tamaasa eqqarsaatigeqqissaartarparput. Taamaasilluta aamma tassa nerineq pingaaruteqaqaaq. Nuannertukuluuvoq aamma kammalaatigiiaarrateqaagut. Taava filmeeraq. Taanna taava Sermersuarmiinnitsinni taamaasigami uanga meeraallunga atuakkanik atuartarlugit pilerigikkuloorlugu takunissaa iluatsikkatsigit aamma nuannikuloorluni qaamarujussuarluni. Arlaat eqqaamanngilara qanoq ateqarnersoq. Arlaat taalaarumaarpaa eqqaamagini. Uku naqqaniit misissuigatta assigiinngitsunik, tassami paasisassarsiornermi tassani uku aputit sermerlu. Tassa katersuisarpugut 90 kilometerikkaarlugit. Taavalu uku naqqaniit takusinnaasut, tassa taakku silaannarmik katersuisut, misissuisut filtereqarput. Taava aappaa silaannarmik soorlu plastikkeqarnersoq, mikroplastik imaluunniit soqarnersoq allanik. Aappaa taava soorlu uumassisilinnut tappioqarnartunik peqarnersoq misissuutaavoq. Taava suli kisianni inerneri pinikuunngilakka. Suli ingerlapput misissuinerit imaluunniit. Italiamiinnerusoq tamakku misissorneqarput massakkut aput soqarnersoq taavalu 30 centimeter ammut assaariarluta imaat katersisarpugut aamma uku allat assigiinngitsut katerseqattaartarpugut. Taamaasilluta naammassigatta nassiussorneqarput, misissorneqarniassagamik. Taava una takilaasarnerlugit. Nå, tassa. Tassa taamatut ingerlasarpoq. Una anerisaateq Qummukarteqattaarnerani, ammukarteqattaarnerani imaluunniit ottetal, otteleeqattaarnermi, tukimut ingerlanermini nukimmik pilersitsisarput, taamaasillutik ingerlasarput. Taava sulinngikkaangatta tupermiittarpugut. Taava avannamut ingerlanitsinni kussattaat sisamat takuarput. Taava qulaaquttarput timmissat assigiinngitsut allat, kisianni amerlanngitsut. Taava kisianni kussattaat pingasut tassa uagut tupeqarfitta eqqaaniiginnaramik. Taakku tamarmik toqupput. Ataasiakkaarlutik ullut tulleriit tikittarput. Qiullutik toqusarput unnuaq qiianartaqigami minus 42 tikillugu issittarami. Kisianni ullukkut aamma kisianni aneerneq nillertillugu qiianarsinnaasaqaaq. Taava tassa kisianni tassa taakku kussattaat pingasut tulleriiaarlutik toqoqarput. Aana anereersuarseerat ataasiarlutik, taava Anereersuarseerat sinilluarnakuluarluni. Kisianni sunaaffa appussaaqqajaarsimalluta uagut tupeq kingullermiikkatta pisoqaanerugami. Ikiaanut aput isaasimalluni, taavaana appussaalersugut. Taava kisianni tassa iluatsippoq. Taava uani ungasillinerpaagami tupermut imaatimmiikkatta. Qooruartaaraakkassimmiikkatta anereqanngitsumik. Takusinnaallugu ungasinnerulaartumik anerlilaaraluartoq kisianni uagut qooruartarattamik pisimalluta ullut pingasuusoraakka uninngagatta. Ungasilliveqqusaanngilarput sila allanngorarnermut aamma kisianni ungasinnerpaagakku uku qamutit tassa taama ungasitsigaara una imaat, qanormaana. Assimik takuneqarsinnaasoq. Taava una assi tullia naammassigatta tassami. Upernavimminngaanniit 120 kilometerimik ungasitsigaluta unikkatta. Uku qamutit qimatsissaagatsigit. Taava tulerfissaani taseqqortissaanngitsumut neriulluta unilluta. Taava taamaasilluta naggammik aallaratta nuannisakuluarluta, qiianarnikukuluuvoq. Kisianni tassani seqineq aamma kaaviinnaq nalornikoq nuannikuluarluni qaammat ataaseq, taakku, qaammat ataaseq angalareerluta. Taava angerlarusuttalernikut immaqa naammassigatta. Taava kisianni ullut sisamat helikopteri utaqqivarput naggataatigut. Tassa kisianni misigisaqarnaqaaq angalalluni taamatut. Aamma qujaqaanga, imaaterneqarama, ilaaquneqarama. Taava imaallaat misigivara. Aamma uku uagut, qanormaana, kiatsimiittarluta sila qiianartaraluartut. Aamma uluakka qerussulaarput. Aamma uku inuit ilagiinnaavillugit ilaanni qasunalaarsinnaasarpoq. Kulturit assigiinngitsut arnartatuaannarlugit. Taava saniatigut aamma assersuutigiinnarlugu, Sermersuarmiinninni aamma aaqqarpunga. Taava aaqqalertussaallunga unnusioqqullugu tassami ullormut annikitsunik sukkulaatinik tunisittarpoq. Arlaat sukkulaatissaq tigusimagami taamaasillunga uanga aamma naammagittaataarullunga oqarama aqagu arlaat sukkulaatissaq pissavara. Nammineq qanormaa, nammineq pisuutiginikuugami. Taava tassanngaanniit ima, suna tamarmi ajortunngorami. Taava akka uuma imaaterpallaarnani. Ajorniarpallaarnani. Kukkusoqariataarteqartarpoq, ja, oqarlunga, ja, kisianni uanga sukkulaat amigaatigigakkit pissavara. Arlaat tassa nammineq pisuuvoq. Aa, tillinniat taagerparput tassami sularpakuluut tikikkatsigit. Taava Tassani aamma uanga ilikkarpara aamma takusinnaallugu angutit imaateriaasii konfliktinut, aaqqiagiinnginnermut, suleriaasii, qaangiinissamut suleriaasii, eqqarsartariaasii, allaanerujussuarmik arnaninngaanniit. Angutit ilaa nipangiuteriarlugu, nipangiutiinnarlugu taava tassa ajunngilaq, qaangiutissaaq. Taava arnaq kisianni uagut oqallisigisariaqaratsigit taamaateqaqqinnginniassammat. Taava immaqa ullut 14 qaangiuppata aamma qaammat qaangiuppata arlaannik assingusumik pisoqarpoq. Aamma uteqqillugu oqaluttuareqqillugu, taamaateqaqqinnginniassaaq. Imaluunniit suli isumaqatigiinnersugut paasiniarlugu taanna qaqeqqinneqartarpoq. Imaanngitsoq qaqileqqikkusukkatsigit ajornartorsiut. Taamaanngilaq. Kisianni una taamaateqaqqinnginniassappat. Taava ila arnartatuaalluni anguterpaa akornanni. Taamatut inissittara. Kisianni tassani oqallittut pilerat imatut inerneqarpoq Ramon nerisassat akornanni sukkulaatinik ekstranik saniatigut nunguutissagit pissatsinnut aallerluni tunivaanga. Tassa. Tamatta iluarseqqilluta kammageeqqilerput. Kisianni tassa angutit imaat ajornanngippat arnat aaqqalertillugit sukkulaatinik tigusisoortassanngilatit pissaanik. Pitsaanerartamat. Taava. Aana uanga taamanikkut Aajulu imaatertussaalluta unnaggasiitigissavara. Aajulu Sermersuarmi itiviiniarluta aalajangerat ataata oqarfigigatsigu. Ataataga uanga Iisaaq oqarpoq. Sianilluanngitsut kisimi sermersualiartarput. Tassa uanga sianilluanngitsut ilagivaanga. Nalunngiinnassavarsi. Tassa imatut isikkoqarpunga aqqutaa tamaat naallugu. Qiianartarluni kiattarluni. Aamma uutiternarlunilu, qerussornarlunilu, suut tamaasa aamma uffarfissaqarnatalu pigatta isikkoqarpunga aqqutaa tamaat naallugu. Yes. Qujanaq, apeqqutissanik peqarisi apeqqutigisariaqarpoq. Aka, qujanarujorujorujussuaq saqqummiussamik nuannersumut. Ersaattaateqqilaarniartigu. Yes. Arlaat apeqqutissaqarpa Akamut? Ja. Ja, Aka, tusarnaarpit? Tusarnaarpunga, ja. Aappi. Saqqummiussanik taama nuannertigisumik qujanaq. Alutornaqaaq. Aamma inuilaarsuaq taamatut qaqortigisoq. Silaannarlu aamma allaanerusoq. Ilinni suna paasiviuk? Sunarparujussuit. Uanga aamma saniatigut qanoq taasarpa. Ilukkut piareersarama. Misigigama Peary Landimiikkama siorna. Misigigama tarnikkut pissarsissutiginera annikippallaartoq uanga piareersarsimaneq pillugu. Piareersarsimanngippallaarnera pillugu qamuuna. Taava kisianni Sermersuarmiikkama pissarsissutiginerujussuuara aamma sunaaffa taamak qalipaateqartigisut, suna tamarmi sunaaffa taama qalipaateqartigisoq. Soorlu maani Kujataani tikikkatta qorsuk. Sunaaffa taama qorsuutigisoq suna tamarmi. Taava ujaqqat aamma, uku ujaqqat. Sunaaffa aamma taama taartigisoq. Suna tamarmi qalipaatit ersarinninngorlugit takisalerpakka. Aamma kukikka imaatinngornikuupput. Taamani tassani assak panerlutik, qanoq taasarpaat, sipititerlutik pinikuugamik. Taava imminut aalajangerama, Sermersuarmiulluni kukikka kusanartalissapput. Taava suna tamarmi Sermersuaq imaattoq issitsillugu imaattoq nakkaalaartut qillaaluttut, suna tamarmi qillalaartoq, taava maqaasillugu. Taamaammat kukikka aamma qillalaartipput massakkut ilaannakoraluartut kisianni qillalaartinik kukeqartalernikuuvunga taamaattarnikuunanga. Suna tamarmi kusanarnikuugama. Taava qalipaatit qaqortoq, qasertoq, tungujortoq, annermik isiginikuullugit kisianni suna tamarmi qalipaatigisukuluuvoq sumi tamani. Aamma pikkunarnerulernikuuvoq silarsuaq, nunarsuaq. Sutigut tamatigut ilinniarfigivara, uanga aamma nammineq ilikkarnerujussuuvunga inuttut qanoq innerlunga. Tassa. Sutigut tamatigut ilinniutigivara aamma taava tikikkama. Uku aamma soorlu immaqa ulluinnarni periarfissat amerlanermik. Maanga tikikkama, ullut siulliit qasuersariarlunga, ullut immaqa aappassaani pingajussaani immaqa. Periarfissaqangaarama. Saqqarlunga qaqqaqissuunga. Tasersuaq kaajallassaaq niuerniassuunga arlaannik periarfissat amerlangaarmata imaattoq, nakkatallakkaluarpunga, inuuneq arlaatigut allaanerungaarmat, Sermersuarmi soorlu periarfissat ikittuaraapput, eqqarsaatissat ikinnerupput, nerisassat sunaasanersut eqqarsaatigisariaqanngillat. Suna tamarmi enkeltiineraluni. Pisariaqarnani unnuussutussuugut. Massakkut suniassuungaana. Taava taassuma kingorna qanoq periarfissaqartiginersugut aamma paasivara. Kisianni aamma imminut soorlu tikikkama, atuaqatiginikuusara pilluinnaasunngooq oqarpoq. Aka, kakkaak perorsimagavit, inersimasunngorsimavutit. Eqqissisimanerulerlungalu nunamut tunnganerulersimanera malugisimagami. Tassa inuttut sutigut tamatigut iluaqutigivara. Pissarsissutigeqaara. Uagut tunuani aamma ilaannikortut ikaniippoq apeqqutissaqarisi immaqa aamma akisinnaasat. Aakin aalaterivoq. Taanna aamma ilaannikkut. Ja. Kinaana aamma aperiniartoq? Maani una nappaasoqartoq. Naamik. Taava Facebookimi aperisoqarpoq. Aviaaja Frederiup Pania Simonsenip imatut aperivoq: Tungaanut qamuuna piareersaatit suuppat? Uku, tassa immaqa februarimi aperivaanga. Taava maajimi aallartissaalluta. Taava suliffinni ulapillunga. Timikkut piareersarneq taanna sivikippallaalaarpoq. Kisianni ajunngilaq. Taava kisianni qamuuna arlaatigut tassami ilaa uanga marluliaqateqarpunga taava meeraalluta arlaatigut tassami assigiinngitsunik misigisaqartarnikuulluta soorlu malugisinnaanikuuara aaju pisariaqartippakka, meeqqamik pisariaqartippakka. Soorlu tamakku qamuuna ilukkut, una ingammik sermersuup, qanoq taasarpa, tunniussinnaasaa, ilaa maanna nunamiilluni, arlaatigut pissarsinartorujussuugami, amerlanerpaat nalissanngilaat nunamiilluni, Sutigut tamatigut iluaqutaasarpoq. Taava Sermersuarmiulluni aamma uumassisoqannginnerinera, tassami paaseriataarpara uumassisoqannginnerinera, nipaatinerinera, soorlu, taava ila nunani isigisaqaavinnata sermiinaviilluni, aputaanaviilluni, annertoorujussuugami. Aamma arlaatigut qamuuna, suni imaqarnersoq, Sermersuaq. Taanna aamma piareersaatigivara. Imaattoq Pearylandimiikkatta tassami timikkut tassani piareersarnerugunga kisianni qamuuna tarnikkut pissarsissutigisinnaasakka assigiinngitsutigut amigarsimagamik. Kisianni taava Sermersuarmiilluni arlaatigut ilumut iserluni qamuuna tusaallugu misigalugu annertugami, ja, tassa soorlu, ja. Naluara qanoq nassuiassanerlugu allatut. Kisianni, ja. Qamuuna imatut spiritualitimik piareersarnerivunga aamma uani, Pearylandimi amigarsorigakku. Yes. Allanik apeqqutissaqartoqarpa? Aina. Ja, uanga apeqqutigerusuppara, amernik atisaqartut takugakkit. Taakkua Sermersuarmi angalaninni tulluarsoraagit. Taava ilatit amernik atisaqanngillat. Taakkua arlaatigut malunnaateqarpat, tulluartuunera imaluunniit arlaatigut? Ja, Qatsissimiikkatta. Maani Kujataani aallartikkatta, isugutagami, sila. Isugutanerigami qatsinnerpaaffianinngaanniit tassani puisit amii tulluanngillat tassami. Tulluannginnerulaarpoq. Kisianni taava Qatsissumukaratta, Issittumukarat, uanga, Ramornip massakkut Ramornip eqqarsaatersuutigivaa tassami. Ramorn angalatoorujussuuvoq. Antarktisimi taamaasilluni aamma, qanormaa, anerisaatini ingerlalluni, tukimut ikaarnikuuaa Antarktisi. Sermersuarmiinnikuusoq arlaleriarluni. Maani Kujataaninngaanniit qajartortarluni, qimussertarluni Alaskami aamma apuunnikuuvoq. Taava misilittagaqartorujussuuvoq aamma Qaanaap eqqaani, Canada avannaarpiaanilu aamma angalarujussuarnikuuvoq. Taava tassani, puisit amii assigiinngitsut atortarnikuullugu oqaluttuarpoq. Taava imaateqaluarami immaqa tulluarpallaassaanga kisianni uanga oqarama uanga nassassagakku qanorluunniit. Taava tassa taakku atisakka Great Greenlandiminngaanniit, arlaatigut tassa sulinermut atortussatut sanaapput. Aamma akikinnerupput uku nalinginnarninngaanniit, sanarisartagaanninngaanniit, amertai arlaatigut ajoquteqaramik. Tassa kisianni sulilluni ajunngitsukuluupput. Taava tassa uanga kameqarlungalu, taakku, qarlippaat tujuulukuluarlutik taakku pinngitsoornagit atortarpakka, ullut tamaasa. Taava kisianni saniatigut qiianarnerigaanni anneraa atortarpara. Uanga taakku unaninngaanniit atisakka qaleriiaat ikinnerusarput. Taava arlaatigut aalasinnaanermut immaqa ajornannginneraluni. Taava uku kamikkit aamma iluarnerujussuupput taakku atugaanninngaanniit. Taakku puussialeriarlugit isigartik taava taakku skuukuluisakasiit atisaramikku. Taava ullup ingerlanerani imaluunniit unnuap ingerlanerani isugutsertarami puussiap iluaniikkamik. Kisianni taamaasinngikkunik isugutak, taakku støvlininngaanniit tigussagamikku. Taava kisianni uanga soorunami kamikkit panersertarpakka. Tassami, kisianni taakku taava masakkiartuinnaavipput aqqutaani ingerlanitsinni. Taava tassa Ramon naggataatut oqaloqatigaakka oqarpoq nammineq kaminnik sanatitsissalluni aamma imaatermat, iluarnerummata. Kisianni tassa taava Upernavimmi apuukkatta, aamma malunnarpoq masannissaanut qatsissiminngaanniit aamma ingerlanitsinni isugutseriartornerani taava uku atisat allat tulluarnerulersut. Uku qarlippaallu allallu masallutik panerseriminaatiligamik. Taava kisianni tassa qatsinnerpaaffiani ingerlaarnitsinni uanga taakku atugarilluakuluarpakka. Aamma ila qanorluunniit kiatsigigaluaraangat atorsinnaallugillu, qanorluunniit qiianartigigaluaraangat atorsinnaallugillu panertarami. Tassa masaneq ajorami. Imaat panernermik issillunilu. Allaat soorlu aput asaatiginiaraluarluguluunniit panernermik paniinerpaaq qanoq taasarpaat. Iluaqutaarpiarneq ajorpoq. Tassa 2600, 700 meterimik qatsitsigisumikatta. Yes. Aka, qujanarujorujorujussuaq saqqummiisinnaagavit. Ersaataatilaarniartigu. Qujanaqaaq. Ajunngilluinnarisi. Imaallaat takulaarpat ilisarnartut. Illillu ajunngikkina. Aana ilissi. Yes. Unnuk naaginnalerpoq. Naggasiullugu Hans Lange Akalu qujaffigerusuppakka saqqummiisinnaagamik. Taavalu ilissi tamaani tusarnaariartusi Facebookimilu malunnaasut. Qujanarujussuaq. Unnuk naalluarisi.